Tini simi sani Romui Rukphai Bisi tel khalaijak tongo Mandai Circle ni bisingo khalaijak Lakhan kwpra pepi charjo. Pulanwa manjak nai jotona roi motom rong chati kuthar musungai jengai rekha o Rukphai Bisi tel no. Yagulo rajamung bai mosamung bai sani Romui tongnai rok no ote. Asek bisi kolokma Romui nasingwi tongmani tini siman chuo o tongthok te. Belai no kha tongthok jak Mandai Circle ni Lakhan kwpra kamini logro. Mo benaro mo itu sejak tunggu. Tongmani pohor manai, elambak porimani bisingtei kaitol sini saka katal ke hamari kaitung, amen. Orang samani hingga ke padi ang suri uinai, or satina penangan ibukak ang tangai surina. Haleluya sobrayong kaitol keplai Jisu mojarana napai playa hambai maru. Tam ni ke apa nang sini Lakhan kwpra mothano kaitol subrai ni 25th years complete klairi kaitol tini hai joraka ham borokno jubilee celebration khainani a opportunity privilege romani bagoinano hambai subrai kaitol nono yaparo nangok program na pulan simi paya sak jora kaitol nung nini phala kathar baike nung tuidul phaidi tai mungsa dera korok rei tuike nai thokke paimane ni bagai nung suba phaidi surima hambai rema Jisu ni mungbai kaitol ni thane suri sana amen.